Республика бюджеты ирткен жылды хайды толдырылғаны өркішіпті аз хозырге сығарылды. Ол пазағы жылға бюджет темнелчетсе иделчі. Анды арылызырғы толдырыр закон сығаржың үлгі кізлері ғор таймықтар ал шөптерінің пастары жылыс ханар. Финанстар министрі Игорь Тугужековтың танығларына пылтыр хакайсе парызы 2011-гі үкішілінің хренді 8 миллиардға қызырыл парған. Құрыдығылырны шабырғы банктан алымға 5 миллиард алырға келіскан. Коммерция кредиті үшін хазна алымы үс пары бысқан. Парысының құрыдығылырны теңістірігі шетпен жеткен ақшы сені 3 миллиард артенің болыр санынғынар, шесынынды 6 миллиарды аз пары бысқан. Тогда я кончил, у вас сидк шел был вон. Санцлер читкнер сире. Ним алюминий алюминчик тердан на хоторе тусправан сикс хати уборщик тердан хикачарм хати тусправан. Вообще доход тусправан 1 миллиард хат тусправан. И республика Чебурга тюрт шелде кирген ним Ахшечит спин ишке и 6 миллиард ахшечит спин штан. А майяга уже 5 миллиард ахшечит спин штан. У вас ситка тустырып се читте. Ақшы шуқты алымға кірірге келісші. Ағбын ғорыт пазы Алексей Люмин еділ бірғын проекттер үшін подрядчиктарына хайде санызырға білбен чемтіпші. Финанстар министер түзі қолзылы оңдайлар бұл келзі түлін саларға мұлжапші. Депутатар федеральны кіна өткін туғынып, постың экономика зінтеледіргі шөппершелер. Пстың пока ол динамика, ол энергия, пстың немеді білдірбінде. Елзаркина ходи на то, надо вот по заявочной кампании уже там же по федеральному бюджету формироваться, можете. И по у нас проект ходить будет запускаться по Лунар. И вот чтобы регион, она парган максимально, то есть федеральный кирбалган. Она пас по индивидуальной программе развития гиганды, он регион тоже кирпарган пасхай ходить, динамика социально-экономического развития ходить, ну, низкий диги. Вот она пасханды, комплексная сельских территорий, инструменты то Санықтыр палатызның кінезі Ольга Лях ирткен жылны бюджетін палып хайзы жетпістеріні сығар келген. Хазны программаларын чұртысға керіргі 3 миллиард жетірі берілбен. Олсынды ХКС тілін хайрылы жаңпазы, туризм нәтелі чаң программалар 17-18% тұлдырылған. Шибіргі піс көстігінің пірседе ақшыны тұлдырызның албан. Бостың сағыз көрізін жетіргінір өді ғоры даймықтыр, ал шөптерінің пастары. ХКС-дағы профсоюстыр кінезі пазы да пас қызы. Шоқ тудырғы көп кізі сыққан. Асық өзірік постың сеткісін істерін толдырығы пазы закон сығаржын үлгілерге шазыр бен шетір берір ондай перші. Баршызы алалын жәніміз қады бірге бір көлігдегі шілі шөптігі тоғынзы шақсы салтырлар болар. Наталья Табакова, Антон Новожилов, хабарларға.